wahlala phansi, wahlala phansi. Ah, hey, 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 ay. Ah, dumela, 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 dumela ngwaneso, dumela ngwana mme. Ah, wathe da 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 do, pa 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 pa. Oh, monate wa phela ha modimo. Motho motla metsotso le 14 hantle fela ka morao hora ya borobonga ya o dumedisang o seng hona ke thuso motaunga ke o dumedisa lo maranranga maholo a Lesedi FM ke a leboa hobane ke a o bona o se o le teng. Ke a leboa hobane ke a o bona wena hloni wa Bafokeng hore o so kene o ka ranna o lena le leholo la makhulonga a matala molo wena kgetho ke a o bona le thuso mothobi ke na le lona ho seng hona Mazinga le wena o teng Mpho le wena Ramokgele ke a le bona o seng hona hore le fihlile mothemo ngwane somoreneng ha re tsamaye le wena ha re nke leeto lena le matla la makhulonga a matala ha ke batle o tlo sala bana ha o ka sala ke tla utlwa bohloko ha ke batle o be hole le nna hobane ha o ka ba hole le nna ke tla utlwa bohloko ha o le ka koloing hona jwale tsama hantle mme o etse ntho e kgolo hlomphe melao ya tsela ke utlwile hore ka jeno ka mane ka Ranteng Botjhabela ho bolokwa bana ba ileng ba hlokahala e bekeng e shweleng kotsing e mpe hampe ya koloi o ntumelle o seng hona ke kene le ho malapa a hlokahalletsweng kotsing e mpe ya bese ngwanaka askis ngwanaka ho tla loka mme re ke beele ke re ho wena modimo no wa dimile mme o boetse o latile phephi tloe mona ke kene ho ya ntseng a batla mosebetsi ke kopa ho fa sefela o seng hona jwalo ka ulla ka mosebetsi e monyena ebile ulla le ka leseya ha kore morena o seng hona a ke a bape le wena apa le nna hle Mesia makhulonga The Grand Festival 2025 ka 29 tsa March Dickinson Park Fairyenageng ho tlo thabisa Dorothy Makhathi, Dr. Malinga, Tsekeleke, Bizulu, MT, Ntatastana, Sipho Mabuze, Selalo Selota, Budaza, Master KG, Black Cat, Skuzabela, Senior Oath, The Tosa, MC, Thabo Mokoli, Sibongile Sonopo, Mimizana, The Dragon. Dumela ngwana mme. Yafumana computer, Shoprite and Checkers, le Hekeng, le tlabe di fumaneha. Kwa makatsa re thuso e nyane e ka fetola dintho tsohle hakana thuso e ka o tlosa ho beke ya ba mampara ho ya ho beke ya o banka ka ha re tsamaye ha re palame yo kenya ho fullo ha re palame ngwaneso ka FNB Easy Pay You o le fa 99 cents fela o reka lofa ya borotho Pick and Pay beke le beke ha re tsamaye FNB e ka le fa isetseng hobane re a tseba hore o ke ke ba kena lo phanda o latile bula FNB Easy Pay You account le kana le haufi thuso e fetola dintho tsohle hona le dipelo le melawana ya ho putswa FNB le kala la First Rand Bank Limited moabu wa tshebeletso tsa ditjhelete le kadimo wa semolao metsotso ke 20 le motso o le mong bekeng e shweleng ha ke ne ke bua le wena khara le nnaneo lena le moruti maine ha bua le wena re itse wena o hlokomele hore na bophelong ba hao tsama le manga le nyalong la hao ra re hailore o ratana le motho ya hlolehang ho bua
ha le hore dipuisano di shwele lapeng la hao o mathateng. Ha o ratana le motho ya hloleang le utlwela bohloko, ya sa nahaneng le o nahana hore o utlwa bohloko o tsietseng bophelong ba hao. Ke ditaba tseo re buileng ka tsona bekeng e shweleng. Ha lerato le sena dipuisano, o tsamao le mong. Ha lenyalo le sena go buisana, o tsamao le mong. Ha le ratana puo e le siyo, o tsamao le mong. O hlokomele, o ithute gore bophelong dipuisano ke ntho ya bohlokwa haholo. Ho buisana ke ntho ya bohlokwa haholo. Ha re lo sengona le tsoa le sa buisane, e monga ha le fetse e monga ha le file a bohloko, a iso kokobele le hona jwale o tsietsing. Ore ya tsebang ditaba, motho ya sa tsebeng hore le buisane ha tsebe ho tshwarela. Ya hlolehang hore le buisane ha tsebe ho tshwarela, a keke a o tshwarela. O tla tswa ka tlung a topotse, o tla khutla a topotse. O tla ya mosebetsing a topotse, o tla khutla a topotse. Lona jwale ka kolong eo e palameng, ha ile hore o mametse, o ka etsahala hore o tswile ka tlung le sa buisane. O ka etsahala hore o tswile ka tlung ho sena thabo. Ithuteng ho buisana. Ithuteng ho buisana. Le metsotsong e 20 le metso e 3 ka morao hora ya borobonga makgulong a matala. Ke a leboha wena Shaka Lefu, Richmond, le wena Shea Nanki, ke a le bona kaofela lona Queen, ke a o bona Silwane Lenka, wa re amen. Amen, amen. Wena Mpane, ke o shebile hona jwale, ke dutse le wena Emi Mohapi, ke o shebile le wena Tsikasa, ke na le wena Basia, ke na le lona. Ha le sa buisane ke bothata. Me ha le ka hloka fela ho buisana, la tswa le tlo etsa jwang? Le tlo blameana, o ntshwarele ka o sebedisa lentswe leno la Senyesemane. Le tlo qalella ho blameana. Enwa o tla lla ka enwa alle ka yane, enwa alle ka yane, o tseba re jwale ho ya fela. Ha ke mo. Ha. Ah. Wa tseba mommamedi hona le ntho tse ngata tseo ke ithutang tsona bophelong. Hobane bophelong mona o tlameha o dula o ithuta. Tlameha o phele ka ho ithuta. Ke ithutile ntho e nngwe, hore Modimo ha o no o bopa motho, o file motho bophelo. Modimo o file bophelo. Me ho wena hore bophelo bono o bo sebetsa jwang, o etsang ka bona. Modimo ha fa motho bophelo, ha ona dingangisano mono, o fa bophelo. O fa bophelo. Ha ona ngangisana le yena, o file bophelo. O a phela hona jwale. Ha o ka wa ngangisana le yena, o file bophelo. Empa taba kgolo ko rena wena o etsa eng ka bophelo bo? O na le kgetho. Wena ko wena kgethang hore o etsa eng ka bophelo ba hao. Wena ke wena a kgethang hore o etsa eng ka bophelo ba hao.
wena ikgethelang ha ona motho e mong o file bophelo ke ba hao wena kwena tla kgetha hore na o etsa eng ka bophelo bona ba hao o ya kae ka bophelo ba hao o phela jwang ka bophelo ba hao ebile o batla ho etsa eng ka bophelo ba hao yena o file bophelo o qetile qetile ka wena o qetile file bophelo o ne ile bona ke bona bophelo wena kgetho ke ya hao mentshengwe e ke bonang bophelong bophelo bo etseditswe hore o phele ka thabo ke ka o kgona ho keteka letsatsi la hao la tswalo ke ka o kgona ho keteka letsatsi la ngwana hao la tswalo ke ka o bile o kgona le ho keteka mekete e meng e fapaneng bophelong ba hao hore bophelo bo etseditswe hona hore o thabe Oh Jesus ha ke tsebe he motho motle hore na wena o kgethileng fela morena o sa o file bophelo ha ke tsebe hore na wena o kgethile ho etsa eng wena o ikgethela wa kgetha wena hore na o etsa eng ka bophelo bo o ya kae ka bona o batla eng ka bona bophelo bo o tsoma eng o mathisana le eng bophelo ba wena wa ikgethela hore o mathisana le eng o tsomana le eng wa ikgethela o batlana le modimo o file wena o batlana le o tsomana le o lelekisa eng o mathisana le mathisana le wena bophelong ba hao o tsomana le o tshwarahane le wena wa ikgethela hore o tshwarahane le hona jwale bophelong ba hao modimo o fa bophelo mekgetho ke ya hao wa o neya bophelo kgetho ke ya hao hore na wena o mathisana le ha ele o na le ntho tse o mathisanang le tsona tse sa o tswele molemo kgetho ke ya hao modimo o file bophelo ha o mathisana le ntho tse sa o tswele molemo bophelong tloela ho lla ka batho ha o tsomana le ntho tse o tsomang qetellong tloela ho lla ka motho hobane o tsomana le dintho tse o tsomang qetellong ya bophelo ba hao ha o mathisana le ntho tse itseng tse o qetellong ya bophelo ba hao le tsona di o mathise kwena bophelo ere he tsatsing lena karanna na ola makhulong a matala ke nke leeto hobane hona le mo re yanteng ka jeno mo mamedi e motle ke itse ha o mathisana le ntho tse tla o mathisa hosane matha
ha o tsomana le ntho tse tla o tsoma hosane tsamaya o ile o tsoma ha o batlana le dintho tse tla etsa hore hosane ha di o batla di o makatse tsamaya o ile o batlana le tsamaya hape ha o tseba haholo bophelong wa tseba tsamaya o tseba haholo tsamaya wa tseba hona ntho sa itsebeng tsamaya wa tseba ha ona ntho sa itsebeng o tseba lo araba o dikarabo o dintho tsena ka o lokile tsamaya o no warabe tsamaya modimo qetile na o neile bophelo file bophelo re bophelo ke bo kgetho ke ya hao na kgetho ke ya hao ha o tsomana le ntho tse tla o tsoma tsa mo di tsoma ha o batlana le ntho tse tla o batla hampe o sane tsamaya tsa mo di batla ha o mathisana le ntho tse tla o mathisa o sane o mathe di o mathise o tlo sa tsebo re na jwale ho etsala jwang di amatha di a o lelekisa o lelekisana le ntho tse o sa di tsebeng le wena di tla o lelekisa jwalo fela tsamaya di o lelekise a ke re di lelekisa kgetho ke ya hao kgetho ke ya hao ha o batlana le dintho tse etsang hore o phele ka letswalo o dule o le matswalong o ske wa robala e re hara mpa bosiu fela o sewe ke letswalo le o sa le tsebeng o tlo sewa ke mala e re la o tsowa o seng o tlo o tshoile ha o mathisana le dintho tse tla o mathisa go tla ba jwalo ha o lelekisana le ntho tse tlang o lelekisa hosane go tla ba jwalo ha o tsomana le ntho tse tlang go tsoma hosane go tla ba jwalo jeno ha ke mono mommamedi motle ha nako le metsotso e 25 hantle pele horena ya 10 hona le mo ke ante meleto la ka jeno taba ya ka e kgolo ke ena o ke wa loka o ke wa loka o ke wa loka hona le dintho tse o tlameileng hore bophelong ba hao kgawane le tsona hobane o ke wa loka a tsware mo mamedi ntho tlameileng o yetse bophelong ba hore o tlo o phele hantle monate ga o hana le o lwantshana le ngwana modimo ga o hana le o lwantshana le motlotsuwa wa modimo o tgawana le o lwantshana le a rerilweng le hodimong hobane o ke wa loka o petetsane tjena bophelong ha ona thabo ya bophelo hobane o dula o le ntweng ka nako tsohle o dula o le ntweng ka nako tsohle o ke wa loka hape o ke wa ihlola ntwa e o dulang o leng ho yona letsatsi le letsatsi o ke wa ihlola o ke wa ihlola ke hana o ke wa ihlola ntwa ye o dulang o le ho yona letsatsi le letsatsi o ke wa ihlola o tla kgathala oh mosadi e mong eo ke neng ke bala buka ya hae wa mane America o sale monyane haholo dilemong o re modimo o file motho seriti
ore modimo ngwana hae o mo fa seriti ho na le seriti se wa mo fang sona ha qetile bukeng eo ya hae ore modimo wa pesa motho kobo ore ho na le kobo eo wa ya pesa motho eo ile ngwa hae ore wa pesa motho kobo jwalo ka lewatle ere ha qetile anke mothiona wa hae ya mme pakeng tsa mafika a leng peng ya lewatle ha ngwane so ke wa loka re ko bolella ke wa loka tlowa mono mo leng teng tlowa o ke wa loka motheno o lwanang le yena o boima haholo babraure ha bua ditaba ore motheo o na le seriti sa hae a se filweng ke modimo ore motheno wa pesitswe ka kobo ya lewatle ore ho tloha mono modimo mo beile pakeng tsa mafika a botibong ba lewatle o mo beile pakeng tsa mafika a botibong ba lewatle wena o mang o eng hape ha kwala taba tsa hae a re bile o mo hlomile jwalo ka Kedari ya Lebanono a re bile o mo hlomile jwalo ka Kedari ya o kilo bona fate sa Kedari mpotso ba nkile ka fihla Lebanono mothe motle mamela ngwaneso hle a ko nke keletso ke yena ho na le motho yo lwanang le yena ho na le motho yo lwanang le yena o lwana le yena ka pelo o lwana le yena ka maikutlo o lwana le yena ka moya lwana le yena ka mahlo motheno o ke wa mohlola o ke wa mohlola ha ngwana mmehla o senya nako mamela wena o itshenyetsa nako o mamela o itshenyetsa nako babraure modimo o file motho e mong le mong seriti sa hae ore ha qeta ditaba ore modimo o nka motho a mme pakeng tsa mafika botibong ba lewatle Pop, yetela Bloemfontein kgoding ena. Finger licking good vibes ka mmino mo tshwana kwana. Tse ngata. Etela www.kentuckytown.co.za. Mo kenele monyaka mane KFC Willows. Ho tloha ka la 20 futa 30 Hlakubele. Bakeng tsa 9 hoseng le 9 bosiu. Ifumana o le mo. Ho se njalo o tla utlwa ka pale. Kgaleng Herbal Petroleum Jelly e tsakile ka lekgala bakeng sa letlalo le salang le hlwekile le mongobo bontate le lona batho ba kutang khafetsa sepa magaleng e a thusa bakeng sa leshwata ditlapedi ho omella le mathata a manga letlalo sepa magaleng Herbal Petroleum Jelly bane e ka bolokela tšhelete ka ha e theko e bobebe e tlase e kgonehang ka boleng bo hodimo hopola ha e se magaleng ha se yona magaleng Herbal Petroleum Jelly mothemo tlo una le motho ya o lwantshang ho na le motho ya o lwantshang empa o a makala hore o mo hlola jwang o a makala hore ho tla jwang a hlolehe ho hlola o a ipotsa ka nako tsohle hore empa motho enwa ke a mo lwantsha ke lwana le yena ke mo lwantsha ka moya ke mo lwantsha ka maikutlo le nako ngwe ha ke hey sheba motho eno modimo mo file seriti sa hae o itshenyetsa nako o keke wa loka o mo
mofihli setsumi ke a o bona moshaneso o ipotsa dipotso gore motho enwa ke a molwantsha enwa motho enwa ke batla o mmona a le fatshe motho enwa ke batla o mmona le siko motho enwa ke batla o mmona a sutile empa ha o kgone o ke karabo ke ena ko fa yona ke kopane le taba tsena ha ke bala buka ya mosadi enwa o re motho ntwentle o modimo a yentseng o motho ko mo fa seriti o re ha qetile a mo apesa ka kobo ena ha o ibitsa kobo ya lowatla ke tsebo baneng maina o tla e hlalosa ha qetile o re modimo o etsa mohlolo o pata motho wa hae pakeng tsa mafika eta o mo pata pakeng tsa mafika o mo hloma jwale ka fate sa Kedari ya Lebanon o bua ka Kedari ya Lebanon ha bui ka Kedari ya Soweto ha bui ka Kedari ya Qwaqwa ha bui ka Kedari ya Velkom ha bui ka Kedari ya Gauteng ha bui ka Kedari ya Kapa Botjhabela ha bui ka Kedari ya Motsetekong Durban ha bui ka Kedari ya Phala ha bui ka Kedari ya Wepener ha bui ka Kedari ya Reitz ha bui ka Kedari ya Kestel ore Kedari ya Lebanon no. Oh, hey, ngwaneso hlokomela ke kopa o hlokomele ke a o kopa ore re mpe ke epineng hona le mo ke neng ke re ke a teng mruti maine ntumelle ke nkepina hai diakuthi ke yena andile ka machola mmamedi motle le nana ola makgulong a matala sonta hensena le re ho wena tswan twenye o se le buima haholo ke a leboa wena sejabaledi ke o leboe le o kwele ke o leboe Aaron Tibisi ore modimo seng hona tswan twinyenu e se ile udimo haholo itutamaye le malome kete ke na le wena Jemina ke a tseba sheba mo mamedi hona le motho ya o lwantshang motho eno so mohlotsi hona le motho ya o lwantshang ya sa phumuleng a o tsebo rena motho eno o tsekisang a o tsebo rena motho eno o batlaeng empa ire ko bolelle o so mohlotsi hobane modimo ha bopa motho o mo fa seriti na sena ke ile ka bala ha ke bala bukeng ena ka ema ka maoto maobane re ke mabenkele ha ira nyane fela motho motle ke nke mabenkele hana ko ile metsotso e 10 pele ho hora ena ya 10 dumela mo mamedi a ke tlomona ke tlabe ke nka moruti le fumaine ke ena tla bua ditaba diqeta ai tele di fana ka seriti ho ya ho ile wena le ballapa la hao di lefa tjhelete di horeng tse 24 e kenyeletsa grocery transport le puo ya lejwe mo di sabato ba 13 ho plan le nngwe fumana phomolo moyeng wa hao ka jeno SMS a lesedi ho 34774 Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo hona le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng ebe o na le tsitsipano ho ka isa mathateng a bophelo bo botle a jwalo ka ho hloleha motabong high blood lefu la tswekere arthritis isita le feberu le mokgohlane fumana le rumo se se matla sa madi se ntlafatse sa masola mmele le se kobetsa tsitsipano le tsatso ke banna le basadi ho tloa ka 2006 le rumo le fumana discount clicks le di chemist naha ka bophara le rumo feel the healing power
Momamedi molaetsana itsa ko tshwara bosiu bo shuleng ha ke itukisa ke tlo gore ke itlhophisa gore ke tlo bua le wena momamedi eo ke mo hlomphang, momamedi eo ke mo ratang, momamedi eo ke tsebang gore ka sonta o teng lenanong lena la makgulong a matala. Sheba momamedi o na le seriti se seng sa mohlolo. Jwale motheno ya o lwantshang ha se utlwisise seriti sena sa hao. A ke ka se utlwisisa hape le khale a ke ka se utlwisisa. Ha utlwisise le gore o apesitswe ka kobo ya lewatle. Ke manga kileng a bona Pacific Ocean, ke manga kileng a bona Indian Ocean, ke manga kileng a bona Atlantic Ocean. Ke manga kileng a bona kobo ya pesitseng lewatle leo. Nngwe motheo na sa itsebeng ke gore modimo o beile pakeng tsa mafika a lempeng ya lewatle. Maine o tla hlalosa. Ore ausienwa ore mane ausienwa kwa mane Alabama empa hana ngola taba tsena tsae o na le Mississippi. Ha bua ore laba ka o tshwarela dikopano, ore la batho ba ka tshwara kopano wena modimo file seriti. Ore la ba ka tshwara dikopano ba tshwara kopano tse fapaneng ka wena le ka lebitso la hao le ka lelapa la hao le ka bana ba hao le ba tshwara kopano le ka leloko la hao. Ore mpa ona le ntho modimo o fileng yona, o file seriti sa mohlolo. Ore la ba ka ba kopana ka leshano, ba kopana ka maka. Ore mongwe wa bona ba theole meogo a lle a bua leshano a tswa ka leshano lena la hae ka meogo gore lebe le letswai lebe le tswekere. Ore mpa seriti seo modimo o fileng sona ha qetile ore le ha ka ba ka diketseletso la motho gore hona jwale ha o tsebe rena motheno o batlang, ha o tsebe hona jwale momedi ore mpa motheno o mpatlang o rekile koloi o ka morahao, o antlo o ka morahao, ha ona taba le yena. O kena ka grocery ha hao o ka morahao, o rekela bana ba hao diaparo tse ntjha o ka ba ha tsebe le yena o batla le wena ha o tsebe re o batla fela e re ko bolelle. Hona le ntho e modimo o fileng yona. Ha qetile aus ba bra ore ntho engwe modimo a yentseng ka wena ke bua le wena momamedi, ntho engwe modimo a yentseng ka wena a re o hlomile jwalo ka Kedar ya Lebanon. Ha bui ka Kedar ya Tembisa, ha bui ka Kedar ya Thogoza, ha bui ka Kedar ya Sebokeng, ha bui ka Kedar ya Shabela, ha bui ka Kedar ya Boipatong, ha bui ka Kedar ya Riverside, ha bui ka Kedar ya Tabanatswana. Ore o hlomme jwalo ka Kedar, ore jwalo ka Kedar ya Lebanon. E re tle ke etse tjena momamedi e motle hobane jwale ke lokela o lata ntate Maine, mme ha ke mo lata Mofokeng enwa wa ka e motle ke yena a tla hlalosa ditaba. E re ke mo late ka pina ena, butle ke mo late ka pina. Maine monna Mofokeng wana chief jwale ko lata ka thabile gore o tlo watamela o palame fala sena sa magulong a matala.
ha ko lebe Mofihlisitsumi, ha ko lebe wena Tony wa Mofokeng, ha ko lebe Thabo, mohlomong ke bua le wena ka jeno, ha ko lebe Donald mo le wena Susan Majwanga, mohlomong ke bua le wena Margaret ka jeno Sonti, mohlomong ke bua le wena Palesa ho e kare ke bua le wena ho etsala jwanga e re tlekela temoruti mane sheba mo mamedi ho na le ntwe kgolo o modimo o fileng yona o sinwa ha le mane Mississippi re mpekeng ke maino bana hanka bua ka Mississippi ke tloa ke kena history ya noka eno ya Mississippi o tla o nka Thabile wa Hamieni maina a tsamae le wena moruti wa ka maine wa ka bua le nna maine ha Mofokeng wa ka o ka sero keke wa loka o keke wa loka itswa ntwenye itswa tsatsi le sansa le chabile itswa ntwenye le ha o ka tla o pepile dikolpata o keke wa loka itswa sale hantle itswa ntwaye ndate motao ha ke tseba ha e ka ba o senga ka jeno lena hey ha ke tsebe Mofokeng phoka phoka o ka harantwa hobane wa lwantsha hallelujah empa hona le ya leng ka harantwa hallelujah ileng yena ya lekang ho e khana a isutumetsa lena le phamisa tlhokomedi pele ntwa yeo e loyela e re swantweng yeo keke wa loka ke a tseba mantswe yana e ka nna ba a fihla tsebeng e sale e emetse ho utlwa mantswe yana mamela modimo bua le wena hore swantweng yeo itswa keke wa loka o keke wa loka ntate Motaung nna le wena le momamedi ha re bue nnete bophelong bo re phelang ho bona haeba ho sena ntwa ha o phele planeteng e bitswang lefatshe amen hobane ho tshwanetse ba ne le mefuta ya dintwa hallelujah o tshwanetse be le meya e fapaneng hore na ke setsokotsane kapa ke lohori o tshwana empaneng bophelong bo re leng ho bona ke bua nnete o na le mofuta wa dintwa empa mo re shebileng teng ke hore wena ya alantwa ya fuduantwa ya nesetsantwa ya tselantwa e tloele santsane ho kganya obane o keke wa loka bano keke wa loka ntate Motaung moruti wa ka o ka ipotsa hore na dintwa tsena na ebe motho a di qalang tebello ya hae naki o batla ho hlola ntate Motaung o ntso hopola ntate ya bitswang Jobo bua maine monna ya neng a sena ka ho loka bua maine empa o kopana le dintwa kakata Jobo ke utlwa hore o hallelujah that's what ntate Motaung I took it we took it Jobo hana ngale motho maine Jobo o ntsale hantle ntate Motaung mathela ikepella 443 momamedi re mpare etsa dikalla momamedi re ya tlatabeng ena it's one thing you le kepe 443 ke ho yona 443 ke Jobo monna ona le teng naheng ya utse lebitso la ene ile Jobo ene le motho ya tsamang ka ho loka le ka bokgabane ya tshabang modimo ya sesefang bobe lo santa te Jobo maine tate Jobo ene le motho ya lukileng ya tsamang ka ho loka hallelujah tate Jobo ene le motho ya bokgabane
Tate Motaung, Joba ona tsaba modimo a se sefa bobe potso ke na ntwa e re bona bophelo ba hae ba tlae kakata maine kakata ntwa e re bona e losane bophelo ba Joba temana e alanya re bolella Jobo ke motho ya lokileng ha ataka bokhabane Jobo ke motho ya hatang hantle Jobo official page in Yaro. Hey, level foot down. Hey, now take his son. Hey, Ah, the job. Sacha maine. I can see me now. Twice I can remember you want to Moriente. Samasha munna. One so what's it? Amen. I can see me around. Trevor about can have I told you. One so take his hallelujah. But now I get so fit away. Hallelujah. One that the Matana lay alone said some fell and toiling way, or long said a similar sign. Ah, you own that job. yay, maine. Ke huyo na maine Jehova arho satani. Jehova arho sata. Tsedi tswaka. Ha maine. Ntwa tsedi tswaka. Di tswaka. What's about mama di olwan tswake satan. Ah. Wa satan haba kintotsen. Hallelujah. Satan haba kibuike. Satan haba kitsolopele. Bibele sebuam that them down man swan Jehovah are Satan. Na hawaka walemua Jobo moshanka wakana. Maine. Ha ho motho ya jwalo ka ena lefatsheng ya tsamayang ka ho loka le ka bokgabane ya tshabang modimo ya sesefang bobe. Maine o etsang jwalo? Satan ha o no loka. He mona maine o etsang? Satan tloella hona jwale ha o no loka. Maine o etsang jwalo? Satan Jobo hata ka o loka. Tani Jobo hana mata poto mane di ba sapteli di trace. Tani Jobo tseba modimo. Mata untwenwe ya fama kakore le asina di tsika tseba na letsona. Rona tsika tsarona ke tapelo jo. Ai Satan ha no loka. Wapana Satan uzoba ha no loka. Satan inkunyeo ya 245 Soweto ha no loka. Ona mo Bloemfontein numero 737 ha no loka. Maine. Dake mutong hale tawa hale yo di mutoyando. Kawalo kasane. Dake mutong Gauteng jole moyo halalelang wasasanka walaula wabuza ha no loka Satane. Rekasia Northwest Joanga le KZN ukakawaloka. Dake mutong hankamudimo na kwena yo wabuanka Jobo. Dake mutong mutong mpafela bolela. Ani watsima ke Satan. Hey Satan. Tsima mirero ya ha. Go. How no look? Satan. How no look? Come on, Joe. Lauka kena matati ele man. How no look, Satan? Kere Satan. How no look? Okay. How no look? Ha. That them down the haka and the soto hano look. I no look. Hey. Hey hano look. Hey. Haka ya Australia hano look. Kakata. Utimaine hutela Afrika le haka ya Zimbabwe hano look. Kakata. Haka ya Zambia ya Kenya hano look.
modimo ke kopa go we shebe tjena wa bona ha o feta mabenkele ga rekisa diaparo moruti wa ka hona le dipopi tsa apesitsweng moruti wa ka tseo e reng ha o feta o bone ho papaditswe ka tsona amen hore o bone botle bo dinang le bona kapa maina mabenkele wo Seabo sa hao ho 1 billion rand ka dipoloko tsa Spar Rewards ho fihlela la 21 April. Fumana 4 kg Spar IQF chicken mixed portions ka 149.99 o boloka 50 rand kapa 500 grams Spar margarine brick ka 21.99 fela. Ditheko tsena di fumane ha o fihlela la 23 March ha thepa e sa le teng. Hona le dipehelo nazo ke ka ho re rekang Spar. ai khona Di-funeral plans tsa clientele di fana ka seriti ho Ai, makgolo. wena le ba lelapa la hao. Di lefa tjhelete dihoreng tse 24 e kenyeletsa grocery, transport le pulo ya lejwe. Ka ngodisa batho ba 13 ho plane e le nngwe. Fumana phomolo moyeng wa hao ka jeno. SMS a lesedi ho 34774. Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo. Ho na le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng. wena mommamedi motle o tlo phahamiswa mosebetsing o tlo phahama satani hanoloka o tlo phahama satani hanoloka o tla o fumana mosebetsi satani hanoloka tswela pele mofokeng ntate Motaung moruti wa ne ke re dipopi tsena tse apesitsweng ntate ha di ka di hlobodiswa ha o batla o reka ya moruti o kampa wa di sheba fela ya o batla ntho e tshwanang le ya tsona e seng o di hlobodise bothata ke bona ntate Motaung mona modimo o display ya ka job modimo hlaisa job o satana wa mana na motle jwang o keke wa loka o keke wa mo hlobodisa le ha o ka wa mo lwantsha o keke wa mo amoha kgono ya ke beile modima tsamaya phuka ka tlosa dintho tse tshwareyang ho yena empa o keke wa tlosa kgono ya dutse modima ha ntate Motaung tsedinga ha motho a re moruti maine ba utswitse plane yaka ba utswitse moralo ke le ha ba ka ba o nka ha ba na nka kgolo ya tlisitse moralo ntate Motaung moruti ke ba loka tsamaya phuka ke na le potso botsa ntate e ke batlang ho e botsa basutli ba ditshukudu ba tseba re na le letsholo le hanana le khahlana kapo letsholo le emeng khahlano le tshotla kapo ho bolawa ha ditshukudu ya moruti wa ka ntate Motaung wa tseba tshukudu rena boima ba yona ha e hlile e shahlile tshukudu e ka etsa boima ba yona e ka ba dikilogramo tse 1,000 ho ya 1,800 ha maine ke boima ba tshukudu e na le matla ohle ntate Motaung wa tseba ha ena boya letlalo la yona le batla le tentela le litle haleluya empa batho ba di tsomana wa tseba ha ba je nama ya tshukudu ha ba ije wa tseba batho ba tsomang tshukudu ba itsa ha maine ya hle ba batla le naka la tshukudu ba batla le naka hobane le naka le o ke matla tshukudu maine momamedi mamela hantle o ba hanela ha ba ka ba batla matla ha o mo a lente kakata hanela ha ba ka ba batla ho nka kgolo ya hao e tsang sefahleho sa hao se dule ka dinako tsohle se phatsima rato ka kgotso ya modimo o fileng yona batime ha ba batla le naka ntate Motaung ke tse tshukudu e ka pega dikilogramo ka ba 1,800 empa le naka lona le ka pega kilogramo tse 1,5 ho ya kilogramo tse 3 empa ha bana taba le nama ha bana taba ebile ba isia hona teng mo hore e bole ha bana taba le ba batla le naka lena la tshukudu fela maine o re njwa le dintwa tse o tsekiswa ntho e tsang hore matla ha ya bona maine ke yona montwa
e le ngwana teng ntate Motang re tlo botsa molomo wa Jehova momamedi ba keke ba loka le wena ya qadileng ntwa le nana la magulong le le ka o thusa bophelo ba hao e tloele e tswa ntweng eo Sutha o tloe ntweng ena o keke wa loka o ba le ntwa ena na le mokgwa wa hore le hao e qadile o nahana o tla e qeta e ka nna ya qeta wena Maine o ska tjho jwalo o reng ke re ntwa ena le hao e qadile o nahana o tla e qeta o hlokomele se ya qeta wena ska ja wena ntate Motang ke kopa o komathele leqhepeng la 616 616 ke a go yona moruti wa ka 615 ka o Jeremiah kgaolo ke 12 temana ke ya bohlano moruti Maine ha o tsebe Maine hey what say jeno Maine what say jeno Maine what say jeno ha o tsebe o dila le type tse jwang wena hey ai sitile o beisa le ba maoto mme ba o kgathaditse na ai sitile o beisa le ba maoto ba o kgathaditse wa tseba rena o dila le type e jwang wa tseba na ha sitile ba tsamayang ka maoto ba o kgathaditse le tshotshwana le ntate Motang ha isita ba tsamayang ka maoto ba o kgathaditse jana mofuta wa modimo a o tlisitseng lefatshe mo nahana o ka o etsang wena o kgathatswa ke ba maoto ba tsamayang ka maoto ntate Motang o re Maine bebele tshotshwana le ha isitile o beisa le ba maoto mme ba o kgathaditse dula laning ya hao dula leaking hallelujah bana o kgathaditswe ke ba maoto ba o hlotse bonolo ha bana le ntwa ba o hlotse ai wa tsamaya jwale mofuteng wa ka ai jwale wa pala na o ka beisa jwang le ba dipere type ena ya ilwantsha o hlotse ke ba tsamayang ka maoto jwale bana ba tsamayang ka dipere o tla ba etsang ba dipere wena o lekile o etsa dintho tsohle the moo buang ka bona hampe modimo wa ba phamisa hobane ba matha ka lebelo la dipere o tla ba etsa Maine ka hopola dipere tsa ile wa bua ka tsona ntate Motang wa Mazarina wa bua ka ba Bush Telegraph o tla ba etsa ba palameng dipere mamela ha isita o hloleile ke ba maoto ntate Motang a ke re ye misomona hobane temana ena e hlola pele ya ha isita ba tsamayang ka maoto ba o hlotse ba o kgathaditse bona o kgathetse jwang o kgathetse bona jay smooth man jay smooth itsantweng eo ba no hlotse ke ba maoto jwalo batla ba dipere jwalo batla ba dipere wena o mang wena VSJ hey ema hona temo ema Maine ema re tloa mabenkeleng ema hanyane fela re ya mabenkeleng hona jwale mo mamedi
ke itse ho wena maina e tla re ha kena o tla hlalosa ntho engwe le engwe utlwa ka mo re tsamang ka teng utlwa ka mo wa tsamang ka teng khara lenane o hlotswe ke ba maoto ba tsamang ka TJ10 ba o hlola ona na re ba dipere o tla ba khona jwang wena ka lebanta la thai mabenkele wa tla wa ba hotle yo di roses shampoo khara ice ice ba frisa e santse e dutla yo metsakela ka kitcheneng na wa dumela netefelwa ke bophelo o seke wa tshwenyeha letsetsa Santam ho 0860 444 444 kapa bua le broker ho fumana khoutu e tsamaisanang le seemo sa hao. Santam ena ke tokoloho. Santam ke bafani ba semolao ba tshebeletso tsa ditjhelete ba ngodisitsweng ha ba fane ka insurance ya bophelo ke company e laolang di-company tse ding tsa yona. Clearancele e kgolokgolo ya OK Furniture e kadile jwale mme thepa e rekwa ka potlako. Ifumanele furniture disebediswa tsa motlakase le tsa tech ka ditheko tse tlase tse ding di ka tlase le ho ditheko tsa difemeng. Le ba OK Furniture pele ho di 23 tsa March ho na le melawana le dipehelo. Momamedi re bala ho Jeremiah 12 verse 5 irike phete re bala ho Jeremiah 12 verse 5 o hlotswe ke ba tsamang ka maoto jwale kwena yenwa o a fofa thuso o a fofa motaunga o a fofa borikgwe botlangwe ka thai botlabe buwe o romathisa ba dipere o fofa o ya kae ka thai thekeng tswela pele maine hey itswa pula date motaunga ko tsedi ka nnete ha re etse nako ya o tshakela mo matla rona le nteng. Hallelujah ha o khotse ke ba maoto ha monna rolas kore ke re ke bua jalo ka mo qualification ba mo hlola straight ba mo hlola straight Moruti waka maine meno o buile ka dikedare tsa Libano maine butle pele man hey ha rekerere o emia misona mo mamedi ntwa ena e kana andate motao ka bo sa phamisa kodilo lena re mpere qete ha o le phamisa tjena ke ipotsa hore na o lena le tlofela neng ke bona re tla be re thule hora ya botshelela maine mo mamedi ya thuswa ntwa ye o keke wa ihloka khotse ke hey ke phahame ay man le ha o ka wa leka o bukeletsa batho wa lobby ya support wa mokokotlo wa hao wa tetema wa batla batho ba ka yemelang taba ya hao ya sona le mmoko ke kopa o bolella jalo ka mohlanka wa modimo hore ntwa eo e tla o hlola e tlohelle o monema o ikokobetse pela sefahleho sa modimo o batle kgotso o phehelle o loka ke moo jwale o tsebe hore o phama ha o tla qala teng pela 500 a nang le metso e 5 pasaleme e re leng ho yona ke a 90 a nang le metso e 2 sefela sa letsatsi la Sabata date motao ke kopa ke re emisete maneng ya 10 le nang le metso e 2 Momamedi
Ereketleke ke Pes Alema 92 Miria verse 12. Ba lukileng ba mela jolo ka sefate sa palema, ba hola jolo ka kedare ya Lebanon. Ha maine ba mela jolo ka sefate sa palema. Ha maine Hape ba hola maine jolo ka kedare ya Lebanon. Date mo down sefate sa kedare se lekanya matla khona le fale khetheileng kakata hore phetahetsi kakata jana ha o tlo lwantsha mofuta o jalo wa sefate o etsang o down kedare ihlile ya lona fatshe ha se phahama se shahi o etsang ha se thoka sutumetsang ka dipuo se thoka khana ka social media ha se thoka lobiela sapoto le a ka lobia ba together o try to ntse yene morutina ine tate mo tombitsa 911 hona le mollo stadium saka o ka yetsang kedare la o ka roka ntse yene la o ka ikobisa ntse yene la o ka raba ntse yene la o ka sheba hampi ntse yene la o ka bloka ka yona ntse yene tate mo tombadu kile tate mo tonku le nana la makhulo o tla yetsang kedare wena ntoye Tlwele keke wa loka o na le momamedi ya o kitumela mo sega ka jeno nana o le na le bua le yena wa bona o fitile jwang dinthong tse ding o mofuta wa kedare ya makabane ka o sisinya ha ona ntho o sisinya tate motong bibele mo o sebedisitse fate tse pedi Felici sebedisitse sefate sa palema fate sa palema se lekane katleho le tlholo e phethahetseng ha sefate sena sa kedare sona e le matla strength yes sona hape se lekanya tlholo le faro e kgetheileng divine blessing hallelujah se lekanya kgolo moyeng tate motong sefate sa kedare la o ka tshela ka mathe o no se dia le khale na o ka se soma o no se dia mohla o khutla o ka se thola ntse se le hona mo momamedi ha ba etse ntho ba e ratang wena o tsitse o tie phela modimo tate motong ngodi ka sane mena e hlola pelo ya ka maine bibele ha ile mo ba hlomile ka yes mabaleng a modimo wa rona le boqhekung ba bona tlwaela ka ba le di chest pain ba ne ba tloatlela ho ya le boqhekung ba bona ba tlela ka mona ba tle o tla yetsang kedare tswang tweng hey le ka thiba mona bibele ba tlela ho ya boqhekung hallelujah Salebeki ya mashume ya robonga ana limitse mmedi tate motongere batla ya mabaleng a modimo wa bona ai au jene uzela yo mela manzi tsama maine tsama ngwana chief man tate motaung ona no rokeke wa loka okeke wa loka wa bona sena sefate ke kedare leo karo wa sisisinya yes ka baka la botenya ba sona o keke wa itsalito le makala sona ha sisinyebe ka lo tloela o senya nako ntate motang nako ha ne le teng ka tseba mo re ile teng ne mpa fela re fana ka stata momamedi tseba o re service ya tla maine ka karolo ya bobedi keke wa loka o keke wa loka
Ntwena ke kena. O keke wa loka. O tloetse o tshwara mahlaka a pone le ya ntšhe. O keke wa loka. Ntwena ke kena. O keke wa loka. O keke wa loka. Le ha o ka wa mo qobisa ha ona mang le malante. O keke wa loka. Keke wa loka mofuta ona ke kena re ntate Modimo ke shebile nako e leng teng. O mamedi. Ke kopa o tshepe Modimo hlongwe ke yena. Hallelujah. Bibili bua mantswela njale ba simba hlongwe ke Modimo. Ba ba tlobe ha mabale na ntlo ya Modimo, ba tlobe ya isa bopheko, ba sale mmoko le botala ntate ka lebitso la Morena Jesu. Ai! Ha re dutse. Oh yes, oh yes. Hallelujah. Amen. Amen. Moruti Maine o re atla karolong ya bobedi hane are Modimo wa pesa ngwana hae Kobo e lekanang le lewatle e tswa Modimo nka ngwana hae o mo bea pakeng tsa mafika a le mpeng ya lewatle. Moruti Maine ke a leboa ntate. Ai ai Showa enkhuphuka Moruti Maine ke lebila holo mo mamedi re a leboa mmolelle enwa ya ntseng a sukudisana le wena hore a keke a loka o keke wa loka o keke wa loka o rata o keke wa loka makhulonga amatala e re hona jwale he kinke tshebeletso kena ke fumane ya o seng hona khotso mo mamedi e motle tshebeletso ya hao ke ena Modimo a wetse hantle. Kalebo anke ke dumedise mo mamedi wa lesedi letsatsing la ka